Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал 30 вырӑнта сиплев ҫурчӗ уҫӑлмалла. Виҫҫӗшне вӑхӑтлӑ хута ярассипе иккӗленӳ пур. Ҫӗр панӑ, анчах ҫеҫен хирте. Ҫемьене ӗмӗчӗ патне ҫывхарма прокуратура ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Бригантина ача-пӑча лагерӗнче хаваслӑ. Кӑҫал Раҫҫей йышне кӗнӗ Запорожье облаҫӗнчи ачасем те Бригантинӑра канаҫҫӗ. Ӳрӗк-сӳрӗк ӗҫлекен подрядчиксене ятарлӑ реестра кӗртмелле. Вӗсемпе урӑх тӗплӗ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама та, объектсем ҫӗклеме те килӗшӳ ҫырмалла мар. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе ирттернӗ ларура палӑртрӗ. Кӑҫал 22 фельдшерпа акушер пункчӗ, 4 тухтӑр амбулаторийӗ, пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн 3 уйрӑмӗ тата Канаш районӗн больницин поликлиникин ҫӗнӗ ҫурчӗ ҫӗкленмелле. Ку объектсене пурне те сывлӑх сыхлавӗн пуҫламӑш сыпӑкне ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн хута ямалла. Вӗсен пӗр пайне туса пӗтернӗ, ыттисенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Виҫҫӗшне Вӑрнар муниципаллӑ округӗнчи Ҫӗньял Хапӑсри Вӑрмар муниципаллӑ округӗнчи Арапуҫри тата Улатӑр муниципаллӑ округӗнчи Алтышевӑри объектсене вӑхӑтра хута ярассипе иккӗленӳ пур-мӗн. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Ҫӗньял Хапӑсра ҫутӑ пралукӗсем чӑрмантарнӑ, Алтышевӑра ҫӗр айӗнчи шывсем хытӑ юхаҫҫӗ-мӗн. Графикпе килӗшӳллӗн вӗсене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хута ямалла пулнӑ. Подрядчиксемпе тунӑ контрактсене татма йышӑннӑ. Ӗҫсене урӑх пӗрлешӳсем вӗҫлӗҫ. Президент хушӑвӗпе сывлӑх сыхлавӗн пуҫламӑш сыпӑкне ҫӗнетессине васкатма йышӑннине кура Чӑваш Енре ҫитес ҫул тума палӑртнӑ тата 19 ФАПа кӑҫалах ҫӗклемелле. Ҫапла вара 2023-мӗш ҫулта хута ямалли ФАПсен шучӗ 41-пе танлашать. Подрядчиксен хальчченхи пек ӗҫлеме юраманнине ӑнланмалла. Ӗҫлесшӗн мар-тӑк, вӗсем тӗлӗшпе май пур таран ҫирӗп йӗркесем йышӑнмалла, терӗ Олег Алексеевич. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи тӗслӗхпе кӑмӑлсӑрланчӗ. Ҫӗр лаптӑкне уйӑрнӑ, унтан вара электролинин икӗ юпине куҫарас ыйтӑва татса парас тӗлӗшпе виҫӗ уйӑх ирттернӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл муниципаллӑ округсен администрацийӗсен пӗрлехи саккасҫӑ службипе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлемелли ҫинчен те каларӗ. Хальлӗхе вырӑнти влаҫ пӗтӗмпех пӗрлехи саккасҫӑ служби ҫине йӑвантарса яваплӑха хӑйӗн ҫинчен сирме хӑтланнӑ тӗслӗхсем тӗл пулаҫҫӗ. Паллах, унашкалли пулмалла мар, терӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Лагерьсенче пӗрремӗш смена вӗҫленнӗ. Тӗпрен илсен пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче шкул ҫумӗнчи тата хула тулашӗнчи лагерьсенче 24 пин ытла ача каннӑ. Вӑл шутра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ывӑлӗсемпе хӗрӗсем те. Ҫуллахи каникулта ачасен канӑвне мӗнле йӗркеленине влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Экскурсисем, квестсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Пӗрремӗш смена лагерьсенче хаваслӑ та савӑнӑҫлӑ иртнӗ. Шкул ачисем валли профильлӗ сменӑсем йӗркеленӗ. Ӑслӑлӑх, спорт, пултарулӑх тата ытти те. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ачасен пӗр пайне лагерьсенче канмалли тӳлевсӗр путевкӑсемпе тивӗҫтернине ҫирӗплетрӗ. Ҫав шутра нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен тӗпренчӗкӗсем, Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчен килнӗ темиҫе теҫетке ача. Республикӑри шкул ҫумӗнчи тата хула тулашӗнчи 316 лагере Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тимлесех тӑнӑ. Пӗрремӗш сменӑра лагерьсенче лару-тӑру йӗркеллӗ пулчӗ. Эпир пӗтӗм лагерьнех тӗрӗслесе тӑтӑмӑр. Лабораторинче апат-ҫимӗҫе, шыва тӗрӗсленӗ. Пӗр пӑрӑпа кӑна начар тухнӑ шывсенчен. Апат-ҫимӗҫ енчен стандарта тивӗҫтермен пробӑсем сахал кӑҫал тупнӑ. Лагерьсене тӗрӗсленӗ чухне пӗр лагерьте шӑшисем те, клещсем те тупрӑмӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Кӗпӗрнатор лагерӗ» проект мӗнле пурнӑҫланнипе те кӑсӑкланчӗ. Чӑваш Енре «Артек» меслечӗпе ачасем ҫулталӑк тӑршшӗпех канмалли лагерь хута ярасшӑн. «Белые камни», «Росинка» тата «Лесная сказка» лагерьсем ҫапла ӗҫлеме хатӗр. Ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлекеннисенче ачасене вӗрентесси те кун йӗркинче. Ҫынсене хатӗрлемелле. Олег Николаев ку ӗҫе йӗркелемеллине палӑртнӑ май специалистсен ушкӑнне опытпа паллашма Артека ярса килме сӗнчӗ. Унти ӗҫ мелӗсем кунта та вырӑнлӑ, усӑллӑ пулӗҫ, терӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Наци культурипе паллаштараҫҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркелеҫҫӗ, экскурсие каяҫҫӗ, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулу ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республики хӑй хӳттине илнӗ Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчи ачасем Шупашкарта канаҫҫӗ. Виҫӗ эрнере арҫын ачасемпе хӗрачасем Чӑваш Ен пирки нумай пӗлчӗҫ. Кану вӗҫлениччен вӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тӗл пулчӗ. Бригантина ача-пӑча лагерӗнче хаваслӑ. Ачасем савӑнсах флешмоба хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ конкурсра пуҫарулӑхпа палӑраҫҫӗ. Ҫапла ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ултӑ сменӑра 780 ача кунта канмалла. Ҫывӑрмалли корпус ҫумне кӑҫал хӑвӑрт хӑпартӑнакан пӳлӗм туни тата хушма ҫӑраллӑ ачана канма май парать. Ҫулсерен Шупашкарта пурӑнакан арҫын ачасемпе хӗрачасем вӑхӑтне усӑллӑ ирттернӗ. Кӑҫал вара Раҫҫей йышне кӗнӗ Запорожье облаҫӗнчи ачасем те Бригантинӑра канаҫҫӗ. Вунӑ-вунултӑ ҫултисем Бердянск районӗнчен килнӗ. Кунта питӗ пысӑк фестиваль, интереслӗ, тӗрлӗ енлӗ ӑмӑртусем, тӗрлӗ енлӗ тата мероприятисем иртеҫ. Ҫав вӑхӑтрах, паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗп тӗллев пирӗн патне Бердянскран килнӗ ачасемпе тӗл пулса вӗсем кунта мӗнле вӑхӑт ирттерни пирки сӳтсе явса тӗпчесе вӗсен шухӑшӗсене пӗлес кӑмӑлпа килтӗм паллах кунта чӑн малтанах. Ман шутпа тӗлпулу питӗ кӑмӑллӑ иртрӗ пек туйӑнать. Ачасем ман шутпа ҫак ик эрне ытла хушшинче пирӗн Чӑваш Республикине хӑнӑхса, ачасемпе туслашса хӑйсене питӗ ҫавӑн пек ҫӑмӑллӑн туяс пек туйӑнчӗ. Ҫавӑнпа та калаҫу та питӗ ирӗклӗ пулчӗ. Пуҫлӑхсемпе уҫӑ калаҫу. Ачасем вӑтанмасӑрах ертӳҫӗсемпе хутшӑнчӗҫ. Пӗрисене экскурсие кайни килӗшет. Теприсемшӗн тӗрлӗ конкурс нумай пулни лайӑх иккен. Бердянск тӑрӑхӗнчен килнӗ ачасене мӑнаҫлӑ Атӑл тыткӑнланӑ. Таса та хитре вӑл теҫҫӗ вӗсем. Паллах, социаллӑ тетелте анлӑ сарӑлнӑ суя хыпар пирки те калаҫрӗҫ пухӑннисем. Бердянскри ачасене опыт тума Раҫҫее илсе каяҫҫӗ тенине илтсен вӗсем кулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри кану вӗсен асӗнче нумайлӑха юлассине калаҫҫӗ ачасем. Ку сменӑра лагерьте Бердянск тӑрӑхӗнчи 47 арҫын ачапа хӗрача канчӗ. Эпир ҫак ҫу пӗтиччен тепӗр 200 ытла ачана унтан илсе килсе кантарасшӑн. Паллах ӗнтӗ, кунта вӗсене кантарнисӗр пуҫне, ман шутпа, эпир питӗ кирлӗ япалана тӑватпӑр. Эпир ҫак пирӗн тӗрлӗ регионсенче пурӑнакан халӑха, уйрӑмах ҫак Запорожье облаҫӗнче пурӑнакан халӑха чӑваш пирки каласа парса, вӗсен хамӑр йӑла-йӗркесене кӑтартса, хамӑр уҫҫине кӑтартса, паллах ӗнтӗ, вӗсен пурнӑҫне хӑвӑртрах ылмаштарма май паратпӑр тесе шутлатӑп эп. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Редков. Халӗ шӑпах выльӑх апачӗ хатӗрлемелли тапхӑр. Республикӑри хуҫалӑхсенче курӑк ҫулаҫҫӗ, сенаж силос янтӑлаҫҫӗ, утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе 61 пин ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ку кирлин 72 проценчӗ. Куславкка, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсенче плана тултарнӑ, анчах та вӗсен ҫулмалли лаптӑк пӗчӗккӗ. Патӑрьелсемпе Елчӗксем кӑтартӑвӗсем пысӑк. Нумай ҫул ӳсекен курӑка 7 пин ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян хуҫалӑхсенче 57 пин тонна ытла утӑ хатӗрленӗ. Пӗлтӗрхи ку вӑхӑтри кӑтарту 30 пин тоннӑпа танлашать. Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Канаш, Патӑрьел тӑрӑхӗсенче кирлин 80 процентне пурнӑҫланӑ та. Ҫав вӑхӑтрах Комсомольскисемпе Вӑрнарсен кӑтартӑвӗ 25 процента та ҫитмест. 176 пин тонна сенаж янтӑлама ӗлкӗрнӗ. Техӗмлӗ апат хатӗрлессипе Сӗнтӗрвӑррисемпе Етӗрнесем, Вӑрмарсемпе Куславккасем пуҫаруллӑ. Комсомольски тӑрӑхӗнче вара ӗҫ кал-кал пымасть. Вӑрнарпа Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенче силос хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе 800 тонна ешӗл апат хатӗр. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре ҫырла пахчисем нумайланчӗҫ. Тӑвай, Шупашкар, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски, Патӑрьел тӑрӑхӗсенче 40 гектар ҫинчен 46 тонна тутлӑ ҫимӗҫ пухнӑ. Вӑтамран гектартан 11 центнер ҫӗрҫырли пухӑнать. Красноармейски тӑрӑхӗнче вара ку кӑтарту 53-пе танлашать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫӗнӗ ҫулӑн ҫӗнӗ йӗрки. Анчах та Шупашкарти кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансене ӑна йышӑнма йывӑр. Темиҫе ҫул вӗсем хӑнӑхнӑ маршрутпа кирлӗ ҫӗре ҫӳренӗ. Анчах юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑларса тимӗр ут хуҫисене Миттов урамӗ еннелле тӳртен сулахаялла пӑрӑнма чарнӑ. Ҫакнашкал улшӑнусем автомашина рулӗ умӗнче ларакансемшӗн чӑн-чӑн чӑрмав пулса тӑчӗҫ. Ҫула ҫӗнетиччен епле ҫӳренӗ, ҫав йӗркене каялла тавӑрас тесе регион ӗҫне тимлекен центра ҫӑхав тӑратакансем йышланнӑ. Ҫул ҫӳрев ӗҫне йӗркелесси социаллӑ сетьсенче тата патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталра республикӑра пурӑнакансемшӗн хастарлӑн ҫӗкленекен тема. Иртнӗ эрнере кӑна регион ӗҫне тимлекен центра хӗрӗхе яхӑн ҫӑхав йышӑннӑ. Пурӑнакансем ҫул-йӗрсене пахалӑхсӑр палӑртнине, светофорсем ӗҫлеменнине, машинӑсене газонсем ҫинче лартса хӑварнине пӗлтереҫҫӗ тата ҫул ҫинчи хушма паллӑсем лартма ыйтрӗҫ. Темиҫе кун хушшинче ҫеҫ Шупашкар хулин Гражданская урамӗнчен ҫул-йӗрсене тӳрлетесси тата тӗрӗс палӑртасси пирки вӑнӑ ҫӑхав ҫитрӗ. Ҫавна пула ҫак урамра пурӑнакан халӑх хӑйсен транспорчӗсемпе кил умне йывӑрлӑхсемпе ҫитни пирки пӗлтереҫҫӗ. Пуҫлӑхсем халӑх ыйтӑвне тимленӗ май ҫак йӗркене проектпа килӗшӳллӗн йышӑннине пӗлтернӗ. Шупашкарти Анатолий Миттов урамӗ еннелле пӑрӑнтаракан ҫаврӑну меллӗ, анчах та хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмаллине асӑрхаттарчӗҫ. Кашни япалан хӑйӗн вӑхӑчӗ темелле. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх автомашина рулӗ умӗнче лараканран та, ҫуран ҫӳрекенрен те килет. Ҫавӑнпа та правилӑсене пурин те пӗр тан пӑхӑнмалла. Ҫул-йӗр ҫинче йӗркене пӑхӑнни инкекрен упранине асрах тытмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Патшалӑх нумай ачаллӑ ҫемьесене тӗрлӗ енлӗ тӗрев кӳрет. Ҫак шутра виҫҫӗ е ытларах ача ҫитӗнтерекенсене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтересси те. Палӑртнӑ пулӑшу Чӑваш Енри мӑшӑрсем патне те ҫитет. Анчах чылай чухне унпа тӗллевлӗн усӑ курма майӗ ҫук. Инфраструктура пулманни, уйӑрса панӑ ҫӗр вӑрман ӑшӗнче вырнаҫни тата ытти чӑрмав та тухать лаптӑк хуҫисен умне. Ҫакнашкал лару-тӑрура нумай ачаллӑ ҫемьесен прависене прокуратура ӗҫченӗсем хӳтӗлеҫҫӗ. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗ Патӑрьел тӑрӑхне ырӑ улшӑнусемпе савӑнтарма шанӑҫ. Шӑнкӑртам салинче пурӑнакан Рустемпа Эльмира Ялалетдиновсем тӑватӑ ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Патшалӑхран вӗсем ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Малтанласа унта ҫеҫен хир ҫеҫ пулнӑ. Ҫапах та тӑрӑшуллӑ мӑшӑр вырӑна кӑпӑшкалатса хатӗрлесе йӗркене кӗртнӗ. Унта вӗсем ҫӗрулми ҫитӗнтереҫҫӗ. Малашлӑхра вара йӑрансен ҫывӑхӗнче пысӑк та хӑтлӑ ҫурт ҫӗклеме шухӑшлать мӑшӑр. Ҫемьене ӗмӗчӗ патне ҫывхарма Патӑрьел районӗн прокуратура ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн вӗсем муниципаллӑ округри суда иск ыйтӑвне янӑ. Унпа вӗсем вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене Кӑнтӑр микрорайона кирлӗ инфраструктурӑпа тивӗҫтерме хистенӗ. Суд йышӑнӑвӗ прокуратура майлӑ пулнӑ. 2022-мӗш ҫулта кунта электроэнергипе тивӗҫтерекен лини тунӑ. Кӑҫал вара 18 ҫухрӑма тӑсӑлакан газ пӑрӑхӗсене кӗртеҫҫӗ. Малашлӑхра микрорайонта шыв ыйтӑвне татса пама, ҫул тума, шкул, ача сачӗ ҫӗклеме те палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа Шӑнкӑртам салинчи нумай ачаллӑ 34 ҫемьен ҫӗр ыйтӑвӗ татӑлмалла. Патӑрьел салинче пурӑнакан нумай ача амӑшӗ Ольга Осипова та икӗ ҫул каялла ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Анчах инфраструктура ҫукки ун умне пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратать. Ытти ҫынсен те панӑ кунта пирӗн хамӑр патӑртах ӗнтӗ виҫ-тӑватӑ мӗн пайсем кунта пирӗн. Но пире хамӑра 15 сотый панӑ, 15 сотый хушшинче те пӗтӗм ҫуртре вӑрман. Килсе ҫӳреп пӑр-ха та ӗнтӗ кунта мӗн толку кунта вӑрман ӑшне килсе ҫӳрени. Пӑхса каппӑр та ним те ҫук, дальше каятпӑр ӗнтӗ каялла. Хамӑра валли пахча ҫимӗҫсем Пӑртак ҫикелемешкӗн все равно кирлӗ тетпӗр ӗнтӗ эпир. Пахча пек мӗн те пулин все равно кирлӗ вӑл пире валли. Кун пек вӑрман ӑшӗнче нимпе тӑваймастпӑр эпир. Ҫак микрорайонта 121 ҫӗр лаптӑкне нумай ачаллӑ ҫемьесене пама уйӑрнӑ. Унта инфраструктура кӗртес тӗлӗшпе те Патӑрьел районӗн прокуратури суда иск ыйтӑвне янӑ. Хальхи вӑхӑтра ку енӗпе ӗҫе тимлеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ Осиповсен ҫемйине ҫак вырӑнта ҫӗр лаптӑкӗ панӑ. Анчах та тӗрлӗ йывӑҫ тӗмӗсне кура унпа хальлӗхе тӗллевлӗн усӑ курма майӗ ҫук. Ҫемье инфраструктура кӗртсе парасса тата ҫак лаптӑка тирпейлеме пулӑшасса питӗ кӗтет. Патӑрьел муниципаллӑ округӗн администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, проектпа смета документацине йывӑҫ-тӗмсене тасатассине те кӗртӗҫ. Эппин, суд йышӑнӑвӗ хыҫҫӑн ҫемьесене уйӑрса панӑ лаптӑксем пахча ҫимӗҫ лартма е ҫурт ҫӗклеме хӑтлӑ вырӑнсем пулса тӑрӗҫ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Пӗр пӗчӗк йӑнӑш вилӗм патне илсе ҫитерме пултарать. Ача-пӑчана пӑхса ҫитерейменнине е самантлӑха куҫран вӗҫертнине пула тухнӑ инкексен шучӗ республикӑра ӳссех пырать. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарти Хусанкай урамӗнче пӑтӑрмах пулнӑ. Ҫулталӑкри арҫын ача кантӑкран ӳксе вилнӗ. Пӗчӗккисен пурнӑҫне сыхлас тесен аслисен мӗн тумалла? Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене манӑн ӗҫтешсемпе пӗрле аса илер. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килни – телей. Анчах ҫак ӑраскала упрама тата хӳтӗлеме пӗлмелле. Ҫакӑн ҫинчен ача ҫуратакан ҫуртсенче кашни хӗрарӑма ӑнлантараҫҫӗ. С собой не кладем. После кормления кладем обязательно бачок, чтобы не было аспирации, чтобы ребенок не аспирировал молочком. С собой не кладем, потому что бывает случаи присыпания мамочки. Диана Матьянова нумаях пулмасть иккӗмӗш ачине ҫуратнӑ. Тӗпренчӗкӗсене ылтӑн евӗр упрамаллине аван пӗлет вӑл. Чӳречесене хупмалла, ачасем кантӑкран тухса ӳкесрен. Ачан хӑйӗн кровачӗ пулмалла. Апатне ҫитернӗ, каялла хӑйӗн кровачӗ ҫине хунӑ. Шыва кӗртнӗ чухне те ачана пӗччен хӑварас ҫук. Куҫ илмелле мар. Инкек ҫыран хӗрринче е кил-ҫуртри кантӑк уҫӑ пулнӑ чухне ҫеҫ тухмасть. Пепкесем амӑшӗпе ҫывӑрнӑ чухне те пурнӑҫран уйрӑлма пултараҫҫӗ. Чылай чухне ӗмӗртекен хӗрарӑмсем ӑнсӑртран кӑкӑрӗпе ачисен сӑмсине, ҫӑварне хуплаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра пепке сывлӑш ҫитменнипе аптраса шар курма пултарнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Кун пек инкексем ан пулччӑр тесе педиатрсем патронаж ирттереҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ республикӑра 20 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра инкексем ытларах шыва кӗнӗ вӑхӑтра тата ҫул ҫинче тухаҫҫӗ. Кантӑкран шӑпӑрлансем ӑнсӑртран ӳкни те час-часах пулкалать. Ҫавӑнпа та ача-пӑчаллӑ ҫемьесен тимлӗ пулмалла, чӳрече ҫине питӗрекен хатӗрсем вырнаҫтармалла. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ аслисен аллинче. Ҫакна кашнийӗ асра тытма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Павел Ритков. Ӗҫре те, килте те вӗсем яланах пӗрле. Сӑмах Ахмед Агаевсен ҫемйи ҫинчен. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакан Алимпа Любовь пилӗк ҫул пурнӑҫ сукмакне пӗрле такӑрлатаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем ҫемье династине тӑсаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Ахмед Агаевсене паллакансем ҫирӗп ҫемье пек пӗлеҫҫӗ. Ӗҫтешӗсем, юлташӗсем вӗсем ӗҫчен, тӑрӑшуллӑ, уҫӑ чӗреллӗ тата ырӑ кӑмӑллӑ, спорта малти вырӑна хуракансем тесе хак параҫҫӗ. Ҫемье пуҫӗ йӗрке хуралӗн ӗҫӗпе 2011-мӗш ҫултанпах паллашнӑ. Унӑн ашшӗ те, аппӑшӗ те, куккӑшӗ те ҫак тытӑмра вӑй хураҫҫӗ. Мӑшӑрӗ вара пӗрлешнӗ хыҫҫӑн. Паянхи кун Алим Загитдинович Полици майорӗ, пай ертӳҫи Любовь Эдуардовна полици лейтенанчӗ. Вӑл ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен пай инспекторӗ. Пӗр-пӗринпе вӗсем 2014-мӗш ҫултах паллашнӑ. Паянхи кун Амир ывӑлӗпе савӑнаҫҫӗ. Ҫемье ҫӗнӗ кайӑк кӗтет. Ӗҫри йывӑрлӑхсене те, пурнӑҫри пысӑк савӑнӑҫа та ҫӳпҫипе хупӑлчи евӗр мӑшӑр пӗрле пайлать. Вӗсем ҫемье ҫӗршыв тӗрекӗ пулнине, кил-ҫуртра килӗшӳ хуҫалансан ӗҫре те ӑнӑҫу пулнине аван пӗлеҫҫӗ. Любите друг друга. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Надежда Морозова, Павел Ритков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.